Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. Dem a watch. A lot of kids don't. All foster home a mek kids do human trafficking stuff and stuff there. Yeah, but yuh get rape at home. Sometimes people seh, a better somebody else rape dem more than dem own. Run away. Yuh can run away. True that. Some people that seh that. Can take you back and replace you back to somebody else. Right. Home. You cannot do nothing. But yuh can defend yuhself inna di foster home and try report dem or beat dem or try something, yuh afraid to do it to yuh parents. True. This is so sad. Yeah, yuh can't defend yourself at home. Very sad. State of emergency pon Instagram. State of emergency. State of emergency. When the black road and what bad. Mi just waan bawl out justice. Justice for Amanda. Amanda, justice. Amanda, justice. Oh God. We need some LA Lewis and some people over here, so you know, we are too far. Call, call, call LA Lewis, Susie, Susie. LA Lewis is your friend. And Doctor Love. A dish fi care about Doctor Love. Bloodclaat! Mi have di right place to carry it. Bumboclaat. Murder. No, man, bigger than that. All over deh so too that good. Over deh she like carry people. Listen, I know so you don't left me out, you know, 'cause mi tell yuh about my story. This is something separate. Yeah, mi waan send yuh some video with Tanya daughter a bawl out Tanya abuse her, mek her man abuse her from she likkle. Yeah. Yuh never call mi? Eh? Yeah, yeah. Watch out. Yeah, 'cause we a go come over deh with it. Over deh we a come. Thank you. Yeah, the next one, what we show yuh, I don't know. Murder. And mi nuh want nobody come tell yuh bout nuh do no show, nuh do no show, 'cause no likkle pickney a big, a 30-year-old this we a talk about. Yeah, we know, yeah. Well, mi and Susie, we coming. Team Puss coming, we coming. Everybody lean over. Yeah, because dem always a bring over yuh, and yuh accept dem and bring dem. We a go over Ashanti people. We have 200 people pon di live. We a go over Ashanti tonight. So what time we come over deh, Ashanti? What time we come, Ashanti? Yeah, later on. Yeah, come over here later. Yeah, what time? What time? In about 2 hours. All right, yeah. Mi have come bring di show over yuh first. 2 hour time already. Mi 2 hour time mi over deh, 'cause mi can't. Yeah, we a come over deh with di show because put up what we gonna mek a flyers and send to yuh. 8:30 over here. Yeah. Do a likkle, mi a go send yuh di video dem. Change. Send dem pon mi WhatsApp, so mi send dem, mi send dem to all platform. But yuh a send mi over this, and yuh a send mi over bloodclaat that, and yuh a carry mi over this, and yuh a carry mi over that, and yuh a carry mi. And when we done with bloodclaat yuh, people a go know what kind of dog shit deh pon Instagram and Facebook. We nah run no joke with yuh. We nah run no joke. Yuh need fi come off. And then yuh a go talk bout yuh a go cuss di gyal clitoris today. Eh? When you are a mother, no care how your children dem be di things dem, yuh must always be a mother. You are mother. Listen. Let me get this at it first. Let me show this. Let me get this at it. How dare you, Tanya? Your daughter separate her life away from you, from your dirty living, your dirty, nasty living in your house. Chin, we a go over Ashanti and LA Lewis. We a go call Doctor Love yuh now. And mi a go on all platform, all platform. Same like how dem go on all platform with mi. Rock and come in. Rock and bloodclaat come right out. Internet, internet, sir. Piece of shit. Bloodclaat. You are a piece of shit. I tell you, I got my bed and I dream about this woman. I say I must bring her down today. Piece of shit. We nah worry bout Amanda, Pink. We nah worry bout Amanda. We a bawl fi justice fi Amanda. Judge Diary, I wanna ask. We nah worry bout Amanda. We sorry fi Amanda. Your Honor. Yeah, nobody nah. Amanda don't, this is nothing we a hide. And nobody record Amanda. If Amanda put it out herself, that means she want her voice to be heard. So we a go help heard it. This is something good to be heard, 'cause a lot of people been abusing. She asking seh she need advice and she need help. So me, Pussycat Doll, gonna take it on my time and bring it to every platform that I was seh I was gonna call social worker, but I seh mi nah bother do that. I seh I can't bother. And I'm right behind you. If Puss call social service right now, Jury, Jury, I'm right behind you. Yeah. Where the judge deh? Judge Diary. Because all the while she call social worker for me. But remind me tomorrow, man. Call dem Munchie. Bloodclaat. Mi nah remind you. Sir, Auntie, yes, when you see God a work, you don't intervene, you don't put it. But what mi a do, I got, as Diary seh, I got highlight it out, so I must sit on the next thing she kill the pickney dem. Next thing she kill the pickney dem in there when mi coulda stop it. 'Cause hear the daughter Amanda seh she abuse dem and beat dem and, remember, dem can hang demself and kill demself. Abuse dem a go under. She's a talk. She 100% nah do it. Munchie, we have to seek help, Munchie. No, Munchie, we have to seek help. Candy, if it never so late, you know, I shoulda call dem from early. No, if it never so late, mi woulda call dem. We have to seek help. But anyways. Mi woulda call dem and send dem dem video, yeah. No, send dem dem video, yeah. Dem go take away the pickney dem from her and get dem somewhere well look after. Pussycat. Memba seh a when, a Monday or Tuesday? She seh she a go text it to mi and call social police by mi. And call social worker for Munchie and her pickney, and she a go sleep at Munchie door. And when Munchie go come, she a go call social worker. Munchie, mi seh if not after our social worker out there, man. That's what somebody, no, we nuh do it, somebody else will do it. Oh my God, she said that. So God work. Every day you sit there with who and a call social worker for me, and you call him and God. Why you in the fridge, Antonio? Go put back that cup. Go put it back. Munchie, we a go over Ashanti, make we see how she like it. Put my answer, Sharon Simpson. Well, if it all, we just a see it. So guess what? Judgment is coming. Judgment is coming. Judgment is coming very soon. Mi nah do that, you know. Mi nuh really, I do not call no social worker. Mi just a take it to every platform, as the girl seh. 'Cause Amanda can call social worker herself. Mi nah really call that. Fi no bloodclaat judge mi. You think mi a idiot? Woulda call dem from morning. Somebody a call mi. Hold on. But at least sometime we can help the kids dem before the end. Alright, mi a mute. Diary, stop telling I mute yourself, you know. Who's not calling me thing? Let me drink my white rum. You, Lord, I'm water. You, Tanya, we are going No, mi nah call no. Bring down your clitoris. Remember mi tell you that. Yeah, she we a bring down. Bring down. Nothing, Tanya, your clitoris a bring down. We nah call no, we nah call no matter. If mi want call social worker, mi nuh call social worker. She nuh call social worker whole heap a time. She nuh call social worker and tell dem seh, Oriko a fuck mi and mi son dem a fuck mi. And mi daughter a fuck mi. Even if you did. So mi even call dem, mi have all the right fi bloodclaat, and nobody couldn't tell mi nuh call dem. But even if she did, she have a right to, and it a come like people a seh, "Don't do it." It's like you knowing seh a child a get hurt and doing it. Imagine a child get hurt. Somebody a call in. We have the right to responsible to safeguard a child in care. But you know what I'm doing? I'm leaving somebody, somebody else will do it. I'm not gonna do it. I'm not gonna take part in it. I'm just gonna just like Amanda want we to expose her mother. Amanda, you know what Amanda do? 140 people on here, 145 it jump to. And mi a ask, you know, there's a lot of social workers that follow us. There's a lot of teachers that follow us. And mi have a lot of social worker pon mi page. If dem nuh take it up, mi nah take it up. Well, will do it themselves. Don't have to do nothing. People out here that's dedicated to safeguard kids, that has to do it. They're obligated to But see, deh, yuh hear one a dem just seh, it is Mi seh something to Munchie. Munchie, mi a go tek a shower here, come and eat seafood. Mek sure puss dem nuh go too far fi di page, eh? All right then, girl. Behave yuhself. Unu too bad, mi a drape so now. Yeah, deh. Oh, no, but it's the truth. You have people on here. That's why, all right then, when a lot of stuff was going on with me, you have a lot of people on the social media with dem pon fake page weh dem nuh, and because dem afraid of people, it's because dem do certain work and dem haffi protect dem job. But yuh see one social worker just talk, weh mi know. And dem Dem just seh it's my duty to safeguard di children dem. There's people that's nurses. Nurses, yuh know what mi know? Mi see two nurse type not long ago pon di live, yeah. And if dem know something really a go feel to dem heart and know and nuh call, dem a go inna trouble demself. So a so it go. A so di media go. A so di media go. Okay. Okay, guys. I need every social work who know Tanya in England, please reach out and help the kids dem. She's an unfit mother. She's a mental mother. She's an abused mother. State of emergency, Susie. State, yes, survivor, state of emergency. She abusing every inch Who agree she have. Listen, please, mi know fi a fact seh Tanya, one a di woman dem Run out, run out, run out, all just to bring down our kids, all other people a bring down our kids. Everybody run out. 'Cause I done it with me too. Remember Tanya? For a fact they used to do that shit. Remember Tanya go fi Kara and call di police dem and tell Kara seh, tell di police dem seh push show yuh pussy and seh she a go do this. And Kara run go back up di stairs. She seh, Marie seh, she seh, weh yuh go up di stairs, sir? And di police seh, come and give di statement. Kara seh, mi nah give no statement. And Tanya seh, but she a tell lie pon yuh and she show yuh her pussy. And Amanda seh she didn't. I'm not lying at all. And Tanya seh, di bloodclaat, yuh mean? And Kara seh, I'm not telling no lie, and her mommy, she did it. And Tanya seh, yuh mean mi a go beat yuh if yuh nuh tell? And Kara run go back up di stairs and she seh, but Kara, she a bring down yuh pussy. Kara seh she don't know me, she's talking about you. I'm not gonna do it. Oh, she abusing mother. So I'm telling you, it's about, it's all, this life too. This life is all about growing happy children. And people don't even understand about growing happy children. When you grow happy Cash Queen did with Doctor Love last night. Tell Cash Queen bring it to Doctor Love because Doctor Love friend and she always a carry people go over deh. Carry her go over which part she carry people. Well, yeah, Cash Queen deh, yeah. Cash Queen, set up Doctor Love. And Susie, get LA Lewis, yuh friend Susie. Tanya, we a bring down yuh bloodclaat. Call him, eh, call him. See if yuh can call him pon yuh phone. Hold on. Yes, sir. Mi a call LA Lewis. Because him woulda nuh know mi. Mi did have a cool, a chill day, 'cause mi kinda deh inna mi feelings. Hold on deh. But boy, mi a tell yuh, mi come out of mi feelings now. But some frankincense and myrrh, all dem whole heap a talking about abuse. Chin, Chin, mi want yuh drop this over and call Nikki Blacks now. Murder Nikki Blacks too. And Lava. We want all of dem. We want all of the above. No, we don't want Nikki Blacks. We want Lava. The more it's better. A Lava we want. Remember, Amanda wanted fi spread it, because she go on TikTok. She never write it in her diary. And then diary must come later. Mad family, but yuh come out and come argue fi yuh mad bloodclaat bredda and yuh madness. When yuh have bigger problem fi fight. Chin, get Nikki Blacks. Candy, get the Bagga Bagga show. Get the advert out, Candy. Get yourself ready. Candy, make the advert, Candy. Candy, you are the Bagga Bagga. Yeah, man. My auntie has judgment for true. I can call Rosalie, make she come over pon mi live. Because we need to talk about it. I'm going to everybody. I don't blame my auntie. I have to talk about it. And as a person, I always a bring everyone. Dirty Tanya. Abuse, they get abused. Dirty Tanya, we nah let go of yuh shirt. And then di gyal come out a cuss. Big pussy. Madman, yuh deh wid a man. No, madman nuh want mi. Remember mi did a pillar? Mi was inna pillar, mi leggo di pillar and him fall. Look from him left di madman. He dropped down, down to the ground. Still crying over the gorilla. Because if him did wid di gorilla, him woulda have iPhone 20, iPhone 30, and it nuh come yet. How it go? Incense burning. Going upstairs. Out the kitchen. Out the kitchen. Thank you. I wonder how mi, but she did want bring mi a Miss Kitty, but she seh mi can't get Kitty. Yeah, she seh mi can't get Miss Kitty. What was that? And when Miss Kitty a talk it, yuh know. When Miss Kitty a talk it, a nuh nothing normal. I mean, I try fi get L.A. Lewis. No, Miss Donna nuh have di guts fi this. And we can call Miss Donna too, yuh know. Yeah. So we can go, somebody will inbox Miss Donna. Hey, Team Puss, we going to Auntie Donna. Yeah, mi Auntie Donna. Go over Auntie Donna. Bagga Bagga TV. Bagga Bagga TV, post it up. Oh, attention, attention, state of emergency. But yuh run, come over, gwaan like yuh nuh bloodclaat do nothing. A bout yuh waan watch mi live. And yuh waan bloodclaat nuff up yuh thinking self. Like mi and yuh bumboclaat. Dirty woman, yuh bun down mi house, yuh coulda kill mi tenant dem. Yuh coulda kill di woman wid her newborn baby. Yuh coulda kill mi bloodclaat father. Yuh go seh a yuh him did rape. Eh? Eh? A worry bout she a fear man a rape other pickney dem. She a pickney dem come talk. Abuse, physical abuse. Dirty gyal. IG a wicked. Elephant gyal. Elephantitis gyal. IG if yuh kick dem off, man. If dem nah deal wid yuh, seh IG if yuh kick dem off, man. Justice. Justice to Amanda White. Crow, you dirty dog. Dirty Tanya, yuh mi, although mi deh yah sick. Dirty Tanya. Yeah. Don't worry about the voice. Mi sick for about 3 days now. Boy, yuh make video, boy, yuh throw video, boy, yuh throw over Juju, yuh throw over. Go throw this over bloodclaat Juju, let mi go call she too. Every bloodclaat platform go. Yeah, mi text. Send him a voice note, tell him seh this a state of emergency. Back when mi come off of the road, right there, so big pussy gyal. No, no. L.A. Lewis, state of emergency. We have a case to bring. You understand? A really, really, really case, like a murder case. Yeah. All dem case dem, mi know yuh angry, L.A. Lewis, yeah. Tanya, what lady name Tanya, yeah. She abuse all Juju, oh, I'm a new number. We need all the government. Where they work? Stand up. No. Yeah, all the social. Mi did have one case, mi did have one case with the woman weh abuse her pickney. And waan come, him waan yuh dash dem up fi mi. And waan yuh turn on yuh live and we get fi talk bout it. 'Cause yuh seh dem nuh fi talk bout pickney a get abuse. Tanya abuse her daughter. And the man and the sitting dem weh we a talk bout, the daughter come out and a talk and she need help. So she a tell we fi go to every platform. Yuh nuh see mi a send yuh the video dem. Yuh know seh mi, a yuh did a send mi video, that's why I mean I delete it, but dem nuh deh pon social media already. No man, no man, the one weh mi send yuh, dem nuh deh pon social. Oh, yuh never know a mi? No. Oh, well, a my number this too. She mi full a number. Yeah, mi a send dem to yuh. No, mi a go send the one. Send mi one with the little girl, let mi listen. Yeah, mi send it to yuh. Mi send one to yuh now. Look pon it. It seh Amanda White. And mi have more fi send yuh. Her mother is a Amanda White? Yeah, see there, mi just send it, mi send it to yuh earlier on today. Mi send it back up. No, mi seh mi delete dem, something mi nuh have it inna mi phone. So all right, look, look. Hold on, I Juju. Hold on, Juju. Look, I sure never know that number, yeah. See it there. It come back to yuh? But a Instagram that deh pon. Yeah, yeah. Just click pon it. and call mi back. Okay, okay. We a send yuh di rest, yeah. Alright. Yeah. Alright, yeah. Yeah. Call Doctor Love, L.A. Lewis, bloodclaat, yuh a go down. Yuh too wicked to yuh own pickney. Eh?